z takich naszych nowszych. Dlaczego tak mało od ciebie ma? Tak ciężko odbić się od Mówili się my, jak ogień dym, zawsze już razem. W bajkach, snach uciekał nam czas. Chciałam nic zmienić. Wierzyłam na świat, gdzie ty, gdzie ja, że nic się nie zdarzy. Lecz zapisać los i zabrać to, co chciałam najbardziej. Czeka nas czuły gest. Czeka aż to będziesz tu. Dlaczego tak mało od ciebie ma? Każdego dnia tak ciężko odbić się od dna. Mówi się czas, lecz nas rana się zniknie z pamięci. Co było złe, co wzbudza nasz lęk, napędza na błędy. Nie dałeś mi szans, prawdziwe ja. Dziś jestem znów sobą. Nadziei już brak, zapomnę ten czas, odtula mnie znowu. Czekam na twój czuły gest. Czekam aż znów będziesz tu. Dlaczego tak mało od ciebie ma? Każdego dnia tak ciężko odbić się od dna. Dlaczego tak mało od ciebie ma? Każdego dnia tak ciężko odbić się od dna. Słuchajcie, wszystkie ręce teraz w górę! Dlaczego tak mało od ciebie ma? Każdego dnia tak ciężko odbić się od dna. Bez ciebie, dlaczego tak mało od ciebie ma? Każdego dnia tak ciężko odbić się od dna. Zespół. Słuchajcie, jak tam z waszymi rękoma, co? One coś działają? To się zaczęło dziać! Gdzie jest droga, którą znam? W labiryncie nie ma nas.
całym światem, słońcem, burzą, zimą, latem. Byłeś moim całym światem, słońcem, burzą, zimą, latem. Całym światem, słońcem, burzą, zimą, latem. Byłeś moim całym światem, słońcem, burzą, zimą, latem. Moi drodzy, dzięki Wam na pewno dla wielu osób, dlatego że tutaj jesteście, ten dzień faktycznie będzie lepszy i my też chcielibyśmy się do tego jeszcze jakoś bardziej przyczynić. Dlatego mam lepszy dzień, który doczekał się już też teledysku. Zachęcam bardzo do obejrzenia, dlatego że nasi panowie są dość nietypowi. Twój świat jest moim powietrzem, tylko Ciebie mam. Chcę przy Tobie spędzać każdy moment. Jakby już ostatni był. Zabierz mnie daleko stąd.
Mikołaj, gdzie jesteś, ale to normalnie było ode mnie wyznanie miłości. No proszę bardzo. Pozdrawiamy w takim razie Rafała, który oddał 50 cm swojego warkocza. Pozdrawiamy Byka i 3 księżniczki, które tańczą przed sceną. Mogą Państwo wszyscy pójść w ich ślady. Pozdrawiamy tych wszystkich, którzy dziś od 12 aż do tej pory w upale stali w wielkiej kolejce po to, żeby dać głowę. Łączę się z Tobą, Artur. Co tam słychać na scenie fryzjerskiej? No cóż mogę powiedzieć?